I was like, I'm pretty sure we can't. They're like, what if I pay you for it? And I'm like, well, obviously, that was the end game. Oh. There he goes. Hope he turns around. He's like, Wah! I know, right? It'll scare the shit out of me. Ha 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 ha